Da i chi gyd, a diolch i Arwel am y croeso, a diolch hefyd am y gwahoddiad i ddod i gyflwyno dipyn bach o hint a helynt ydy hirin hwnnw Thomas Edwards, neu Twmor Nant a'r rhoed iddo fo i enw barddol. Y Nant ydy'r Nant ganol Henllan yn Sir Ddinbach, a'r cantor a fagwyd yno, dyma fo, ydy un o dywysogion mwyaf lliwgar y 19fed ganrif. Ac ystol i mi gyfadda cyn dechrau, tydi o ddim yn heip i. Na chitha chwaith, fynt a'i ddeud. Ac eto, dyma ddyn a dwi wedi treulio oriau lawar yn ei gwmni fo, gwell neu gwaith fyddai'n meddwl weithiau. A dwi wedi cael yn hudo ato fo fwy nag unwaith yn ystod fy oes, a sut hynny felly. Ella mae gen Mari Lewis yma'r atab, ac fel Cymru da, da ni gyd yn abod Mari Lewis, mam prif gymeriad nofel Daniel Owen, Rhys Lewis. Hi ddudodd am Thomas Edwards. Nad o Thomas y peth y dylasa fel fod, yr oedd o'n ei hitio hyn o lew. Fe ddoth o'n agos at y marc, droion wrth ddeud i ddeud am y gymdeithas yr oedd o'n byw yn ei, ac am y bobl yr oedd o'n troi yn ei misg. Rwan, tas ni'n gwybod dim byd arall am Twmor Nant, da ni'n gwybod mae dipyn o'r yfft yn doedd ond hefo geirfa gyfatebol. A pan ofynodd Roberts Clynog iddo fo, cyfoeswr i Twmor Nant ac un o ser disgleiria y pulpit Methodistaidd ar y pryd, pan ofynodd hwnnw iddo fo, Thomas, fedrwch chi'n canu heb arfer y geiriau mawr na? Mi gafodd atab ar ei ben, welwch chi, Mr Roberts, mi wna menig cyd y tro i chi, efo'r bobl sydd gyda chi. Ond at y bobl sydd gen i, mae rhaid i mi gael menig o groen siarc. A hefo menig miniog ddanheddog o'r fath, mae Thomas Edwards yn ymladd i'r ryfelodd cymdeithasol, achos dyma'r trywydd y mae o'n i ddilyn yn amlach na heb. Ond fe ddoi at hynny yn nes ymlaen. Mae o'n edrach yn ddyn ifanc digon gostgeiddig yn y portread olew trawiadol yma sydd yn y llyfrgell. Wedi ddyddio 1763 pan fydda fo'n rhyw 40 oed. Ond yn blentyn, wel, oedd o'n un o'r plant yma sy'n bob man. Mae o'n adrodd un stori fach yn ei hunan gofiant. Yr wyf yn cofio, pan oedd o'n ychydig dros 2 blwydd oed am y fi'n dyfod gyda mam oddi wrth y pistill o nôl dŵr. Yr oedd ar gornel y tŷ, ysgol. Cylch 8 lath o hyd. Wedi rhoddi yno i rwystro'r gwynt godi'r to. Minnau yn lle dilyn fy mam. Eithi mi bench ar ysgol. Ac ewyrth i mi, frawd fy nhad a'n tad bedydd una, a ddaeth heibio. Minnau a ddywedais, edrych yma, tada bedydd, lle dw i? Drama felly o'r dechrau. A ryw fora wedyn roedd ei famo wedi mynd ar negas i dŷ cymydog ac wedi gadael twm a'i chwaer yn y gwely yn cysgu. Pan ddeffroes i a dechrau galw, mam, heb neb yn atab. Mi gymerais fy sgidiau ar fy nhraed am het ar fy mhen ac eithim i dŷ fy nain yn oeth lymyn. Ond fy nain am cymerodd ac am rhoddes mewn gwely cynnes. A chyn pen hir dyma mam yn dod, wedi ama pa le gallwn fod, am dillad yn ei ffedog, a'r wialan fedw yn ei llaw. Roedd Twmor Nant yr hynna o 10 o blant ac arian yn bryn. Roedd o'n lwcus felly fod ysgol rad wedi dod i Nantglyn, lle cafodd o fynd i ddysgu llythrena, a mynd wedyn i Ddimbach am bythefnos i ddysgu Saesneg. Dim llawer o gyfla felly, ond llawer iawn o agwedd, fel sa'n ni deud heddiw da. Penderfyniad cry. A dwi'n dyfynnu eto o'r hynna'n gofiant. Gan faint fy awydd i ddysgu, mi gan lynais arni o hyd. Pan ddawn o'r maes sy'n pryd bwyd, mi awn at y dresal, lle roedd y dror a phapura gerif, ac ysgrifennwn. Allan twy yn peri cymryd bwyd. Amheithaf lawer pryd oedd cipio tamad o fechdan yn fy llaw, a hynny gyda llawer o ddrwg, isio cymryd llaeth neu botas yn lle'r menyn. Ond ar un tro, wrth yrru'r wedd gyda'r clawdd, fe rwygodd dreinen neu fiaren fy llapad oddi ar fy nghot.
Fe'm trawodd fy nhad, gan fy rhegi ac edliw. Mae gwell oedd gen i drin fy mhapura cythral na thori mi eri oedd yn rhwygo dillad ac yn tynnu gwlân y defaid. Ac mae o'n ddigon chwerw oherwydd diffyg cydymdeimlad i rieni, yn enwedig i dad. Tua diwedd i oes mae o'n edliw fel hyn yn cywydd henaint a threigl amser. Byddai mam yn drwyngam dro. Run ganwyll oedd rhinc honno. Fy nghuro yn fwy anghariad a beiddin hyll y bydda'n had. Oedd ei famo yn cwyno bod o'n gwastraffu canwylla ar drin llythrena, a'i dad o yn ei ffonodio fo ac yn ei gam drin o. Yn ddyn ifanc 24 oed fe briododd tymor Nant yn 1763 hefo Elizabeth Hughes o Lanfertair Rhian a mynd yn gariwr coed i Ddimbach. A pan fydda'r busnes cariwr yn methu, fyddaf o'n troi law at lunio Anterliwt ac yn codi ceiniog y pen ar bobl i'w gwylio nhw a gwneud pres da o hynny. Y fan gyffredin ydy mae dyma lawysgrifan tymor Nant. Mewn Anterliwt sgwennwyd ganddo fo mae'n debyg dan y teitl Bachgen y Parcwr, tua 1770. Mae yna ffôl yn ddi fel ym mhob Anterliwt a chybydd hefyd o'r enw Mr Cybyddod. Mae modryb Crynt Hachrwydd yma, Sion Dlawd, a'r parcwr a'i fab. Llawysgrifan digon teidi a chysidro, de? Yr holl helynt gafodd o i ddysgu sgwennu. Erbyn 1779, mae'n mynd yn fler yn ariannol ar Twmor Nant, ac mae'n gorfod ffoi o afal y gyfraith, a symud i Sir Gaerfyrddin i Landeilo, lle mae wraig o a'i blant yn cadw tafarn ac yn cadw tollborth. Ond unwaith mae'r Beliaid yn y gogledd yn clywed i fod o yn Llandeilo, a'i fod o'n berchan ceffyla, mae nhw'n i ddilyn o yno i hawlio'r wedd, ac mae yn mynd yn gob oeth rhwngthyn nhw a'r dyrna yn brysur. Mi gefais 2 i lawr ac a ddeliais i guro. Gyda hynny dyma'r trydydd yn dod. Ond dwi'n falch o ddeud bod y plismin wedi dod hefyd a phawb yn cael ei taflud ar ei penna i'r carchar dros nos. Ac yn y bora mae'r istis yn dedfrydu fod rhaid i Twmor Nant werthu i geffyla i dalu'r beili a dyma'r hanes. Fe roddwyd ar 2 ŵr, un o'i tu hwy ac un o'n tu unau. Ac ofyn yr oeddynt oedran y ceffyla. Mi na'n i'r hoi'n hen iawn, a'r rhai yn ddeillion, fel yr rhoi digon bychan o bris, ac felly y bu. Mi a ddeithim yn well nag y disgwyliais. Un yn prynu a'r llall yn gwerthu, mi a'i cefais yn ôl, drwy dalu ynghylch 100 Ond mae'n mynd i helynt pellach efo'r gyfraith ac yn dychwelyd i Ddimbych tua diwedd 1786 heb na cheffyl na chart na dim byd arall. Be sydd ei wneud nesaf? Wel, erbyn hyn mae o'n gweld ei hun yn dipyn o fardd ac mae o'n mynd i gystadlu mewn steddfoda, ond tydi o'n cael dim llwyddiant ac fe ddod i edrych arno fo fel collwr rheolaeth a chynhennus.